leche, no tengo nada, ¿qué voy a hacer? Tengo que migrar para otro lado para poder... ¿De qué parte? Sí. ¿Primera vez en Aruba? Segunda vez. ¿Con lancha también? Con lancha, pero la vez que llegué aquí llegué a la deriva. ¿Cómo? Hace menos de un mes que estuve aquí, me deportaron hace menos de un mes, pero me gustó cómo es aquí y me vine. ¿Y cuánto pagaste para llegar acá? No, pagué nada, veníamos a la deriva. No, no el sábado, sino el... Aruba nos ta aki for di Santana di Cachó, un area conoci como uno caminda practicamente mas cu un bes pa siman ilegalnan ta yega. Esaki ta un boto cu a yega djaluna marduga. Tabata banda di mas o menos un or di marduga cu a tene informacion cu un boto a yega y esaki tabata e kustsurveillance, e unidadnan cu ta controla costa cu a topa cu e boto. E boto tabata mas di a banda, nan mes a ranke bin cune, nan no a haya ningun hende den e boto aki. Un tanke di gasolin a wordo confisca, no a haya ningun hende, a tin un buskeda mesora cu mas unidad di polis, pero no a topa cu ningun hende den ora di marduga. Mientras tanto, den dia e buskeda a continua, pero pa nos sorpresa a resulta cu e personal di Kustwacht biniendo ariba, poco pabou di anker, a topa cu dos ilegal. Ora cu nos a combersa cu nan, nan a bisa nos cu nan no a yega awe marduga, nan a yega djasabra marduga. Na momento cu unidadnan na playa tabata den un accion grandi, e ilegalnan aki a yega Aruba. Nan a splica cu nan ta mas o menos dies den boto, nan ta calcula cu a yega Aruba, ocho pa dies hende. E boto a benta nan mas o menos un ochenta meter for di awa, for di costa, y nan a landa pa asina por a yega tera. Y djey a disparce. Ningun hende a gara nan. Mientras tanto, e trabounan di buskeda a continua durante dia tambe, y awe djaluna a bin gara esnan cu djasabra manece djadomingo a yega Aruba. Nan tin mas cu un dia caba Skondí den e mondinan ya kaba pafó di di Colony, pafó di Cerro Colorado, den e zona di De Vuist. E bandanan nan a topa ku e promé dosnan. Un di nan asta bisa ku no ta promé biaha ku el a yega Aruba. Situashon ta malu na nos pais. Esei tabata nan palabranan na momento ku nan tabata ekspresá. Ora ku guarda nos kosta yega i bai ku nan despues ku Kustwacht a gara nan, Polis tambe sigui buska y asina un poco mas patras a bin topa cu seis mas, seis mas di e ilegalnan aki cu a yega Aruba den oranan di marduga, pero djasabra nan tambe ta bisa y ta insisti cu nan no a yega awe marduga un rato prome, pero nan a yega djasabra marduga. Si ta berdad. Nos no sa, pero ta mas ku un ta bisa ku nan no a yega Aruba awe mardugá, esta djaluna mardugá, pero djasabra manesé djadumingu. Ocho total a wòrdu detení. A haya riba nan asta number di telefon, dos number di telefon ku dos nòmber di hendenan lokal ku probablemente lo ta e kontakto ku ainda no a yega pa buska nan. Nan tabata skondí den e mondi wardando kos kalma. Pa tera firme, pa asina nan por sali bai buska trabou. Nan ta bisa ku kos ta malo na nan pais. Si nan traha mes, plaka no ta yega pa kria famia. Tur tin yu, tur tin famia, tin di nan ta piskadó i nan ta riska nan bida pa por yega nos isla. E imágennan ku nos ta tresiendo pa bosnan Aruba ta imágennan eksklusivo di bintikuatro ora punto com pa asina boso por mira eksaktamente kiko ta loke ta pasando na Aruba. Situashon fastioso, mas i mas ilegal ta yega Aruba. Tin dia bo ta haya sa ku nan a yega, tin dia no. Dor di e boto ki a yega, bo sa ku nan a yega. Pero esun ku a wòrdu ta disi djasabra, niun hende no sa ku nan a yega. Te ora ku a gara nan i awor a resultá ku nan meta bisa ku nan a yega Aruba, ya kaba for di djasabra den oranan di mardugá. Wèl, nos ta bai sigui desaroyo aki di serka, pasobra ketu bai mas i mas boto ta yega i personal di Kustwacht ta hasi nan bèst huntu ku Guarda Nos Kosta. Kustsurveillance importante, polisnan, duana, tur ta traha den oranan di mardugá den e área aki, pero no ta gara nan ku man den masa. Semper ta bin topa ku e boto, no a gara ningun hende awe mardugá, ta gara hende den boto riba tera, den mondi skondí, buska manera di yega den áreanan habitá. Tur e kosnan aki ta peliger pa nos komunidat. Dikon? Pasobra nos no konosé, nos no sa ken nan ta, nos no sa kiko nan ta kapas di dje. Tin di nan ku ta rabiá, tin di nan ku a bisa ku ta tres biaha kaba el yega Aruba te ku el a wòrdu deportá, el a traha tur kaminda na Aruba kaba den forma ilegal te ku nan a gar'é. Y e ta sigui bin Aruba, si mester. Esey tabata su expresion na momento cu nos a papia cu nele. Un reportahe completo, treciendo pa e comunidad di Aruba cu e imagennan di nos coleganan cu ta riba caya tur momento pa informa bo.